ehk siis loomoraal, eesti keele areng selleks, et inimkond õitseks tulevikus. Ja see on mitte keegi teine peale meie seda idee. Nüüd jõuame Wikipediani, noh, ilmselt kõik selle suumis usuvad, et interneti ajastul, digitaliseerimise ajastul, kuidas me saaksime kõige paremal viisil siis sellist eesti keele õitsengut tagada, on kindlasti läbi digivahendite. Ja digivahend parim selleks on Wikipedia, väga lihtsalt põhjusel, sellepärast, et see on inimeste oma kirjutatud. Ehk siis selle suure, selle pildi osa oli ju siis see ikkagi, et me kõik usume sellesse, et eesti keel on väärtus inimkonnale. Ja veel kord rõhutan, usume, sellepärast, et ma arvan, et faktiliselt oleks seda väga raske tõestada. Ja kindlasti faktiliselt oleks palju lihtsam tõestada, et kogu inimkonnale jaoks on palju parem, kui me läheme kõik hästi ruttu, ükskõik kas inglise või hiina keele peale üle, aga et me võtaks ühe keele ja unustaks kõik teised ära. Seda oleks tõestada kindlasti palju lihtsam. No nii, ehk siis Wikipedia, sest see on kogukonna looming ja see on vahend, kuidas me saavutame selle kauge ülima eesmärgi. Ja nüüd sellest loogikast tulenevalt, ma arvan, et mina suudaks väidelda iga noore või vana inimesega Wikipedia asjale üle. Aga võtame siis siit nüüd järgmise sammu. Kui tuleb automaattõlge, sest see on kaks põhiküsimust, mida mina olen kuulnud, on siin, et see on mõtetu, sellepärast, mis me seda eestikeelset Wikipediat teeme, nii kui nii tuleb varsti automaattõlge ja siis me saame ingliskeelest kogu selle info plaksti kätte kohe ühe nupuvajutusega, kui kõik tõlgitakse ära. Ja teine, mida olen kuulnud, on see, et see on mingi eraomandis asi ja et kas seda saab usaldada. No ja siis on veel see kvaliteediküsimus, aga noh, neid ei ole mõtet arutada. Selle eraomandi selle lahendas Ivo minu jaoks kunagi ära, kui ta ütles, et kogu Wikipedia sisu läheb meil ühe kõvaketta peale kenasti ära. Et tegelikult see on taasesitatav, see on salvestatav, see on autoriõigustega. Kõik on lahendatud, miks need omandid, keegi ei saa sinna käppa peale panna. Ja siis see teine probleem, see automaattõlge, et kas meil tasub eestikeelseid artikleid teha, siis siin on nagu üks ühele vastus, mis täna juba alanud diskussioonist käis läbi, kas meil tasub neid tõlkimisi teha, automatiseerida, siis lihtne vastus on, et tegelikult selles perspektiivis, et kui tuleb see automaattõlge ja kindlasti tuleb, küsimus on ainult, et kas 3 aasta pärast või 5 aasta pärast või 10 aasta pärast, on raske uskuda, et selleks kauem aega läheb vaadates trende, siis ma ütleks, et kõik artiklid, mida ingliskeelest ei ole võimalik tõlkida, kõik need võiks olla meie esimene prioriteet. Ehk siis kõik Eesti spetsiifilised teemad, nagu Eesti kultuuritegelased, Eesti külad, Eesti kohad, Eesti saavutused, Eesti inimesed, kõik see, mis puudutab eesti keelt ja mitte peale meie, mitte keegi kunagi ei võta vaevaks seda ka ingliskeelsesse Wikipediasse panna. Kas me sellised artiklid peaksime kirjutama, ehk see on originaalloomik. Kas me seda peaksime kirjutama siis eestikeelsesse Wikipediasse või me peaksime seda kirjutama ingliskeelsesse Wikipediasse? Ingliskeeles. No, ma ütleks, et selles kultuurilises kontekstis ei ole nagu suurt vahet, et tegelikult lõpuks tõlgitakse mõlemad pidi kiirelt ära mingil ajal. Aga keelelises kontekstis, ma arvan, on siin suur vahe. Sellepärast, et kui me samal ajal püüame seda eesti keele väärtustamist saavutada kogukonnas või toetada kogukonnas, siis see, et me võtame prioriteetselt seda tüüpi artiklid ja nende kirjutamisele keskenduma, kirjutama külast, kirjutama valdkonnast, kirjutama ettevõttest, siis see on teema, mis muu hulgas ka seda eesti keele väärtustamise eesmärki täidab. Et mina arvan, et neid sõnumeid, miks me peaksime Wikipediat koostama, noh, tasub kindlasti vahetevahel üle vaadata ja ma arvan, et tänapäeva noortele võib-olla kõige rohkem mõjub ikkagi see, et kui see tunne, et ma oleks uhke selle üle, et ma oma inglise sõbrale ütlen ka uhkusega, et tead, olen kirjutanud juba 3-4 eesti keele Wikipedia artiklit selle pärast, et mina olen see eesti keele kandja, siis ta inglise sõber laseb kõrval tonti, et issand, aga mis minul on, mille üle uhkust olla, ma tean ainult inglise keelt. Ja siis selle koha peale siis see eesti noor saab tunda, et oh, mul on midagi lisaks sellele ingliskeele oskusele, mul on mingisugune selline eriline väärtus. Umbes see, mida Ameerikas ju näiteks hästi palju väärtustatakse täna seda, noh, kõik otsivad oma juuri või kelle vähegi on, kõik otsivad oma juuri ja julgelt teha teile, oh, ma olen nagu 10. põlvkonna Austria immigrantidest pärit. Et seda väga uhkelt öeldakse välja, ma arvan, et ma ei ole näinud sellist ameeriklast, kes ta on kas vait või ütleb niimoodi, aga seda, kes ütleks, et mul pole õrna ainugi, kus ma pärit olen, ma olen ameeriklane, siis ei ole sellist kokku puutunud.
Nii et Wikipedia hästi huvitav, kuidas, mis väärtused kõnetavad inimesi ja kuidas sinna jõuda. No see on siis edasise diskussiooni küsimus, aga ma selle võin välja öelda, et ma arvan, et kvantitatiivsete mõõdikute aeg miljon pluss projektiga saab mööda. Miljon pluss on täitnud oma eesmärgi ja ma täiesti usun seda, mida Ivo käest olen kuulnud, et just enne kõike teadlikus Wikipedia suhtes on muutunud tänu kogu sellele suurele, selle viimastele aastatele, kus Wikipediast on palju räägitud, võib-olla miljon pluss on saanud anda sellesse oma panuse, aga võib-olla see oleks niisama juhtunud, aga igal juhul nüüd, kui me ütleme, et eesmärk on see miljon artiklit täis saada, siis ma ütleks, et see saaks olla ainult mingi kolmanda järgu eesmärk. Palju tähtsam on see, et kes Wikipediasse läheb, saab sealt kvaliteetset sisu, ta tunneb selle üle uhkust, ta tunneb, et see on tema osa inimkonna või mingitest tema suurte eesmärkide täitmisest ja siis kõik naudinguga kirjutavad. Mina ilmselt ka siis, kui ma pensionile lähen,